Y les estoy tomando video para que crean. No era puro trame. Sí, señoras y señores, es él, el mismo César, con un taladro en la mano. Sí, señor, es el mismo, no es un montaje, esto no es un montaje, esta es la realidad. César aprendió a utilizar el taladro.